Aldaw manenti pa nagsursuruin ten niya po Diyos kada tayo ay abang ni nanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka gun ude mamin tiara pa agtap nuro manyag ti masakbayang ti mo liplipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agpasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap papar